Nous allons partager quelque chose de très court. And then we'll pray. Et nous allons prier. Before we depart from this place. Avant de partir. Without today's meeting, I will draw all men to myself. La parole dit, si je suis élevé, j'attirerai les hommes vers moi. You see, I am from Ghana. Moi, je suis du Ghana. But I'm very passionate about the French Assembly. Mais je suis très passionné de l'église francophone. Because I have understood the mind of Christ. Et parce que j'ai compris la pensée du Seigneur. God is not interested in only one group of people. Et Dieu n'est pas intéressé juste pour un groupe de personnes. God is interested in everybody on this planet. Dieu est intéressé par tout le monde dans ce monde. That is why He wants to draw all men unto Himself. Il a dit qu'il attirera tous les hommes vers lui. So you count it a privilege to be in the presence of God Et today. il faut compter ça comme un privilège d'être dans la présence de Dieu. Somebody say Amen. Que quelqu'un dise Amen. I want us to take our scripture reading from the Gospel of John, chapter 12. Je voudrais que nous prenions notre écriture dans Jean chapitre 12. Gospel of John 12, we are reading from verse 30 to 33. Jean chapitre 12, verset 32. Yes. John chapter 12, verse 30 to 33. On prend de 30 à 33. Jean chapitre 12, verset 30 à 33. I'm reading from the English version and then our dear Nicholas will read the French. Je vais lire en anglais et puis on va lire en français aussi. Jesus said, "This voice was for your benefit, not mine. Now is the time for judgment on this world. Now the prince of this world will be driven out. And I, when I am lifted up from the earth, will draw all people to myself." He said this to show the kind of death he was going to die. Amen. Amen. Je lis Jean 12, chapitre 12, verset 30 à 33. Jésus dit, ce n'est pas à cause de moi que cette voix s'est fait attendre, c'est à cause de vous. Maintenant a lieu le jugement de ce monde. Maintenant le prince de ce monde sera jeté dehors. Et moi, quand j'aurai été élevé de la terre, j'attirerai tous les hommes à moi. En parlant ainsi, il indiquait de quelle mort il devait mourir. Amen. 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 See, the church of Pentecost has a vision. L'église de Pentecôte a vraiment une vision. And that vision is consistent with the Great Commission in the Bible. Et cette vision est en accord avec le grand commandement ou bien la grande commission que Jésus a donnée dans la Bible. According to the vision 2023, we are taking possession of all nations with the values and principles of the kingdom of God. Et concernant la vision de l'Église 2018 à 2023, et c'est dire que nous possédons les nations avec les principes et les valeurs du royaume. The Great Commission says, "Go therefore and make disciples of all nations." La grande commission est d'aller de faire de toutes les nations les disciples. Baptizing them in the name of the Father Les and of the baptisant au Son nom du Père, du Fils and of the Holy et du Spirit, Saint-Esprit. teaching them to observe all things that I have Les commanded you. enseignants d'observer toutes choses que je vous ai commandées. And lo, I am with you always, Et voici, je suis avec vous jusqu'à la fin des even temps. to the end of age. Jusqu'à la fin des temps. So as a church, God is with us. Et en tant qu'Église, Dieu est avec nous. And He has given us a mandate, a commission. And that commission is to proclaim the gospel and win all nations Et to il the nous a donné kingdom. une commission, un mandat d'aller et puis de faire de toutes les nations les disciples et de les gagner. And that means that the gospel is not to Ghanaians, it is not to French people, it is not to Spanish or the Americans, but all together. Donc l'évangile, ce n'est pas pour les Ghanéens, les francophones, les Espagnols et autres, les Américains, c'est pour tout le monde.
royaume de Dieu. Somebody say Que amen. quelqu'un dit Amen. And in doing so, the Church of Pentecost, we aim to train people, disciples, chaplains, and deploy them to various institutions such as the military, police, prisons, hospitals, in their sports, orphanages, palaces, as well as some corporate institutions. Et nous, en tant qu'Église de Pentecôte, nous formons, nous équipons aux membres afin qu'ils soient des disciples et qu'ils puissent servir aussi dans d'autres sphères de la nation, la police, dans les administrations et autres, etc. And so while you are working, you are a representative of God in that place. Et là où tu travailles, tu es le représentant de Dieu en ce lieu. You must demonstrate Christ Tu in your dois workplace. démontrer Christ dans ton lieu de travail. People must see you and love to come to Jesus. Et les gens doivent te voir et désirer de venir à Jésus. If you misconduct yourself out there, you have misrepresented Jesus. Et si tu te méconduis là où tu travailles, c'est-à-dire tu as représenté Jésus mal. And that is why, as a Christian, you need to be on top of business. Your life should be in line with Scripture. Et en tant qu'enfant de Dieu, ta vie doit être conforme à la parole. Hallelujah. Amen. Because wherever we find ourselves, Et là, partout où nous nous retrouvons, we must preach, we must proclaim, we must exemplify nous devons Jesus proclamer, Christ. nous devons donner l'exemple de qui est Jésus. And I pray that after this meeting, you are going out as a true representation of what Christianity is all Et je about. crois qu'après cette réunion, tu vas sortir et tu vas être un vrai représentant de Jésus. If you believe that, will you shout a Si big tu crois, amen? dis Amen. Praise the Lord. Alléluia. Jesus has raised a dead man after 4 days. Et Jésus a ressuscité un homme qui était mort 4 jours après. The scripture calls him his friend. Et la Bible dit qu'il est son ami. His name was Lazarus. Son nom est Lazare. A miracle that has never happened in the history of all time. Et un miracle qui était arrivé, c'est-à-dire que personne n'a jamais vu. In the Bible, we have seen Elijah and Elisha and several prophets raising people back to life after they have died. But it was just a day or some hours. But for this one was 4 days. Dans la Bible, nous savons qu'il y a le prophète Élie ou bien Élisée. Ils ont ressuscité les gens, mais c'est-à-dire peut-être un jour, la personne est morte et puis il est ressuscité. If you came here with something dead in your life, Et mais si tu es ici avec quelque chose qui est mort dans ta vie, if you came here spiritually dead, et si tu es ici, tu es mort spirituellement. if you came here with your family dead, your finances dead, your situation dead, I pray in the name of Jesus, as the word of God comes, there will be a resurrection. Et si tu es ici, c'est-à-dire dans ta famille, quelque chose est mort, dans ta situation financière, il y a la mort, je prie qu'après cette réunion, tu puisses être ressuscité. Because Jesus is the resurrection and the life. Parce que Jésus est la résurrection et la vie. When Jesus walks into a place, Donc quand Jésus entre quelque part, if something is dead, et s'il y a quelque chose qui est mort, life will surely come into it. Christ vient And là-bas. that is why I believe that today, Et je crois qu'aujourd'hui, if there is something dead in your s'il life, y a quelque chose qui est mort, as I'm preaching the word of God, may life come into that situation. May Jesus resurrect it. In the name of Jesus. Somebody shout amen. And you see, people love to embrace miracles. Et les gens aiment embrasser le miracle. As a result of this miracle, Et à cause de ce miracle, even the Jews même les Juifs, decided to follow Jesus. et ils ont décidé de suivre Jésus. And the message went very far. Et le message est allé très The loin. Bible said that some Greeks also decided to follow Jesus. Et la Bible dit qu'il y a certains Grecs aussi qui ont décidé de suivre Jésus. And when Jesus said, I'm going to Jerusalem, Et quand Jésus a dit qu'il va à Jérusalem, they decided to follow him. et ils ont décidé de le suivre. On entering Jerusalem, En entrant à Jérusalem, people began to sing, Hosanna to et the les gens Lamb of God. commençaient à dire Hosanna, Hosanna, Hosanna. And when he had entered Jerusalem, Quand il est rentré à Jérusalem, according to the scriptures, par rapport à l'écriture, when you c'est-à-dire read la parole, especially verse 20, et si vous lisez le verset 20, some Greeks approached Philip et il y a certains
les Grecs qui ont approché Philippe. And they said, we want to see your master. Et ils ont dit, nous voulons voir ton maître. And Philip told it to Andrew. Et Philippe a dit ça à André. And they went to see Jesus. Et ils sont partis voir Jésus. You see, John did not record what happened between Jesus and these people. Et Jean n'a pas, c'est-à-dire, on n'a pas dit ça dans la parole, ce qui a été passé entre ces But it gives us an idea that the God whom we are serving is an all-inclusive God. Et ça nous donne l'idée que le Dieu que nous servons est un Dieu inclusif. He does not place segregation among people, among men. Il ne God met pas is an inclusive God. Il ne met pas la ségrégation entre les gens ou bien les nations. Donc, He loves the whites. Il aime les blancs. He loves the black. Il aime les He noirs. loves the indigo. Il He aime les loves the Africains. African. Il aime He les loves the Africains. Brazilian. Il aime les He loves the Brésiliens. German. He's an all-inclusive God. Il est un Dieu inclusif. God says, I will draw all men Jésus unto a dit, myself. je tirerai tous les hommes vers moi. Listen to the scriptures. Il faut écouter cette But parole. you are a chosen generation. La Bible dit, vous êtes une génération. You are a royal Vous priesthood. êtes une sacerdoce. A holy nation. Et une nation sainte. His own special people. Ces gens précieux. That you may proclaim the praises of him Afin que nous puissions déclarer les who louanges has called you out of de celui darkness qui nous a appelés des ténèbres. into his Et marvelous qui nous a light. amenés vers sa lumière céleste. Who was once not a people, Et nous n'étions pas ces but enfants. now we are the people of Nous God sommes les enfants de Dieu. who have not obtained mercy, Et nous avons obtenu but miséricorde. now we have obtained mercy. Avant, nous n'avons pas obtenu You see, your miséricorde. past life might not be good. Ton passé ne peut pas être bon. You were a sinner. Peut-être tu es un pécheur. You were living maliciously. Tu vis dans You la were malice. not counted among the nation of the children of Tu God. n'es pas compté parmi les nations de But Dieu. God in his Et graciousness Dieu dans son infini. said, I will overlook your sin. Et puis il a dit, je vais Well, pas people may not like you. peut-être que les gens ne peuvent pas People may t'aimer. not appreciate you. Les gens ne peuvent pas But t'apprécier. there is a God. Mais il y a un Dieu Irrespective of your sin. qui Irrespective of where you are coming il from. ne voit pas là où He il still loves il you. t'aime. And he said, come. Et il te dit, viens. I will make you a Je nation. vais te faire une I will make nation. you a priest. Je vais te faire A royal priesthood. I will sanctify you with my Je blood. vais te sanctifier par ma parole. And you will receive mercy from Et me. tu vas recevoir la I will miséricorde. bless you with my glorious light. Je vais te bénir dans ma And parole. you become a mighty nation. Et tu seras Children of God, we belong to Jesus. We belong to Jesus. Appartenons à Jésus. You see, don't let anybody look down upon you. Ne laisse pas quelqu'un te regarder, te mettre à bas. Davis helped me a little bit with the sound because Amen. don't let anybody look down upon Que you. quelqu'un ne te méprise pas. You see, as I'm preaching this word, Quand je suis en train de prêcher cette parole, here is French, c'est l'assemblée francophone. so I believe it is not here. Je crois. But in Morocco, Peut-être quelque part d'autre. when you are preaching the word, Quand tu prêches la there are parole, people who turn their eyes like et il this. y a des gens qui me font And they say, this one is for the sister Et there. puis peut dire que It is for the brother there. c'est pour le frère. Well, thank God. Mais Dieu, I used to be a sinner. moi j'étais My life was not right. Ma vie n'était pas But if any man is in Christ, he is a new creation. The old is gone. The new has come. All things have become new. I belong to the priest of God. Je suis le You are living this place. tu vas partir de ce lieu. Sanctified, Sanctifié. justified, Justifié. washed by the blood of Jesus. Par le sang. That will be your story. That will be your story. I said that will be your story. Somebody shout a big amen. Hallelujah. Amen. I said hallelujah. You see, the scriptures again says, L'écriture dit, la parole dit, after these things I looked, et après ces choses, voici, and behold a great et multitude, voici une grande multitude which no one could number, que personne ne peut compter, of all nations, de toutes les nations, of all
tribes. de tous les tribus. So nation, you can come from Ivory Coast, from Ghana, from Togo, from Nigeria, from Sierra Leone, from Mozambique, from Papua Guinea. God still sees you. Dans les nations, il y a le Togo, le Ghana, le Nigeria, la Côte d'Ivoire et autres. From all tribes. De tous les tribus. You can be an Asante, a Puno, a Fante, a Gata, a Dagati, Bete, Baule, whatever you are coming from, God still loves you. Dieu t'aime. From all tongues. De toutes les langues. He doesn't care the language you speak. Et Dieu n'a pas de la langue. See, I speak English, but I'm preaching to French people. Je suis anglophone, mais je parle au So God loves us all. Dieu, He believes in family. et Dieu, Oh, is somebody hearing me? la famille. Amen. Standing before the throne Et tous ces gens se tenaient devant and before the Lamb, et devant l'agneau. clothed with white robes, Vêtus with palm branches in their hands, avec des palmes dans leur main. and crying out with a loud voice, Et ils criaient d'une voix, saying, disant, listen, it is only here. c'est seulement ici. You speak French, Tu parles français, I peut-être. speak English, Moi je parle and anglais. another person speaks Spanish or Dutch. Peut-être une autre personne parle. But when we congregate before the throne of Mais si God, nous sommes ensemble devant le the trône, scripture says we shall speak one language. la Bible dit que nous allons parler une So seule the langue. Bible says all of them Et la Bible dit que tous, were saying that salvation belongs to our God, tous ces gens-là disaient que who sits on the throne et qui est sur le trône and to the Lamb. et à l'agneau. And that is why Paul got it right. Paul, he got it Et right. c'est pour cela que Paul a bien. He says, for you are all sons of God through faith in Christ Et Jesus. c'est pour cela que Paul a dit que nous sommes tous les enfants de Dieu au travers de la For foi. as many of you as were baptized into Christ, Et à tous ceux qui sont baptisés en Christ. you have put on Christ. Et vous êtes revêtus de Christ. There is neither Jew Il n'y a plus de nor Greek. Grec. There is neither slave Il n'y a plus d'esclaves. nor free. Et There is neither male nor female. il n'y a pas de mâle ou bien de For femelle. you are all one in Christ Et que nous Jesus. sommes tous un en Christ. If you are Christ, Et si nous avons then Christ you are Abraham's seed, et nous sommes la semence and d'Abraham. hence according to the Et nous promise. sommes les héritiers. Children of God, we are Abraham's seed. Nous sommes la semence. We belong to the family of Nous God. sommes dans la It doesn't matter where you are coming from. Ça ne dépend pas de God is still calling you to the family. Dieu t'appelle dans I want to challenge you. Je voudrais te If you are here and you don't know Et Jesus, si tu es ici, tu ne the connais pas only ce family you can belong to and you are accepted irrespective of your background, your culture, your tongue, the language you speak, the attire you wear is Christianity. Because here we are one family in Christ Jesus. Amen. La seule famille dont tu peux appartenir sans tenir compte de ta langue, de ton pays, de quoi, là où tu viens, c'est la famille de Christ. C'est pour cela que nous sommes ici. Can I hear you say amen? Amen. And Jesus was explaining to them the means into this kingdom or this family. Et Jésus les expliquait, c'est-à-dire les choses du royaume. He said, most assuredly, Il a dit assurément, I said to you, je vous dis, unless a grain of wheat falls into the ground et si le blé de grain ne tombe par terre and dies, et le meurt, it remains alone. et il sera seul. But if it Mais dies, s'il meurt, it produces much grain. il va produire d'autres fruits. Jesus was speaking about his death. Et Jésus parlait de sa mort déjà. His death is like a grain that you plant. Et sa mort, c'était comme un grain de blé qui est You tombé par plant it terre. as one seed, Tu plantes ça comme un petit grain. but then it gets under the ground and it gets rotten and dies. Et si ce grain tombe par terre, il meurt, il se décompose. But when it's coming up, Mais quand il it doesn't come up as a seed. il ne grandit pas comme It comes out as a seedling. il grandit comme des plantes. Pretty soon it becomes a plant. Il sera une plante It begins to bear fruits. et il va donner des fruits. And then you see like Et maize. tu vas voir du maïs. It was one that was planted. Et c'est seulement un seul But grain. then you see a plot of Et tu vas maize. voir la tige du maïs. Is somebody hearing Que me? quelqu'un m'attend. We die with Jesus. C'est ça la mort de Jésus. But when we come out from the dead, we
lives in me. Jésus vit en moi. It is no longer I that Ce liveth, n'est plus moi qui but vis, Christ that lives in Christ me. qui vit en moi. When I walk in the power of the Holy Si Ghost. je marche dans la puissance du When Seigneur. I take a step, Jesus is walking Quand with je me. mets mes pas, Child of God, that is who you are. dis à quelqu'un, You are a child of tu God. es un enfant. Jesus lives in you. Jésus vit And en you toi. are not alone. Tu n'es pas seul, But you must accept mais tu dois l'accepter. that He died for you. Tu dois accepter qu'il est mort. Jesus again tells us Et Jésus nous dit encore, that just as Moses lifted up the serpent in the wilderness, et en disant que comme Moïse a élevé le so will the Son of Man be c'est lifted up. là que le Fils de l'homme sera aussi élevé. And anyone who believes in Et Him tout celui qui va croire en lui, will have eternal il life. aura la vie éternelle. For God so loved the world Dieu a tant aimé le that He monde. gave His only Et il begotten a Son, donné son Fils that Jésus. whosoever believes in Him Qu'on croit en lui, should not ne perish, périsse point, but have an mais everlasting il a life. la vie I éternelle. thank God Je dis that when my merci. father will not love me, Et même si mon when my père mother will not love me, when my church members will not love me, when my closest friend will never love me, Jesus loved me and He died for me. est mort pour And moi, by virtue of faith in Him, et par la foi en I have eternal life. j'ai la vie. Church, may we receive eternal life. Reçois la vie May éternelle. you receive eternal life Reçois la vie éternelle. in the name of Jesus. Au nom de Jésus. Can somebody shout amen? Que quelqu'un dise Amen. So I am confident Et je suis confident. and I'm able to say, Et je pourrais dire, just like Jesus said, comme Jésus a dit, I am the way, je suis le chemin, I am the je truth, suis la vérité, I am the life. je suis la vie. No one cometh to the Father Et personne ne vient au Père. except through Jesus Christ. Church, I want to make a proclamation. Église, je voudrais faire une You proclamation. see, your own righteousness Ta propre justice will not see you into the kingdom. ne peut pas te faire entrer dans le royaume. How much money you have Ça ne dépend pas de l'argent que tu will not as. send you to the Cela ne kingdom. peut pas t'amener dans le Your royaume. position and status in life Ta position et ton statut will not send you to the ne kingdom. va pas t'amener dans But le there royaume. is only one name Mais seulement un seul that has been given among qui men. nous a été donné. That if anyone will mention that Et que la name, vie dit que si the Bible said that he will receive life. et il recevra. He was God. Il était Dieu. You see, these days I love to cheat, but I feel my preaching style coming. He was God. Il était Dieu. But God did not consider himself robbery with God. Mais il n'était pas considéré à sa But the Bible said he condescended to become a man Mais il s'est soumis comme un homme. and humbled Et himself il s'est humilié. on the cross. Et jusqu'à la croix. When they were beating Et him, quand on est en train de le battre, he had a constance in mind. et il t'a dans sa When they pensée. spitted on him, Quand on a lâché sur lui, he had weakness on il the real t'a dans mind. sa pensée. When they nailed his head to the Il est cross, cloué sur la croix. church, he had it in Il mind. t'a dans sa pensée. Is somebody hearing me? When he died, Quand il est mort, he died for il you. est mort pour toi. When people thought Et quand les gens he was not coming back again, qu'il ne va pas he ressusciter, still had you in mind. il t'a He was working your il est salvation. en train de But the Bible says, la Bible dit on the third day, au troisième jour. you see, it doesn't matter the problem you go through in Ça ne life. dépend pas du problème que There tu shall as. always be a third day. Il y a toujours Sister, you may be crying today, but your day of laughter is coming. Your third day is coming. You may be suffering today, but your day of miracle is coming. ton jour de miracle On arrive. the third day, Le troisième jour, the power of God la Bible dit la was puissance massaged into Hades. est descendue. And something that has never happened in the history of all time La chose qui n'est happened on that day. il t'est arrivé ce jour. David put it in a better way. David avait dit ça. He said, the earth is the Lord, Et que la and the fullness et thereof. que tout ce For he has founded it upon the seas, et il les a fondés and sur les eaux. upon the water. Et sur les eaux. Who can ascend the hill of the Et qui Lord? peut monter à la And who montagne can de stand Dieu? in his holy Et place? qui peut monter It is à la- only those who have a clean Et heart, c'est ceux qui ont les those who have mains never sworn swiftly to any idol. et ceux qui ne se sont pas That is the generation that seeketh him. That is the generation that seek Et him. c'est cette génération Be lifted up, et qui sera élevée. all ye gates, Portez-le. for the King of glory cometh in.
Jesus has resurrected. He lives forever. He is the conquering king. Jesus lives for you. Jesus lives for you. Jésus vit pour toi. Oh, hallelujah. Amen. Jesus is alive. Jésus est en vie. I said Jesus is alive. Jésus vit. And he's alive because of you. Il est vivant à cause de toi. Praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. So he died for us. Et il est mort pour nous. That all nations will come to him. Et afin que toutes les nations viennent à lui. That all people will Et come to que tous him. les gens, c'est-à-dire tous les peuples. There is a scripture I love. Il y a une parole que j'aime. I want to read it and I will wind up. Et je vais lire ça et puis on va Romans chapter 5 verse 18 and 19. Romains 5. If you can put it on the screen for us. Est-ce qu'on peut le mettre sur le... Yes. Therefore, Romains 5 verset 10. as through one man offenses came to all men, resulting in condemnation, even so through one man righteous act, the free gift came to all men, resulting in justification of life. Amen. Romains 5 verset 18 dit: ainsi donc, comme par une seule offense la condamnation a atteint tous les hommes, de même par un seul acte de justice la justification qui donne la vie s'étend à tous les hommes. Amen. What it means is that through the sins of Adam, Et qu'est-ce que ça veut dire? C'est-à-dire à cause du péché d'Adam, we have all been condemned to death. nous sommes tous condamnés à la mort. And the whole human race Et toute la race humaine, were marching to death, et nous marchons vers la mort. going. Allant vers la mort. But we came to a cross, Mais nous sommes arrivés, and on that cross was the second Adam. c'est-à-dire la croix, c'est-à-dire la deuxième Adam. His name is Jesus. Son nom est Jésus, celui qui And he est says, if you believe in Il me, a dit, si vous croyez en moi, if you accept me as your Lord and personal Savior, comme votre sauveur et Seigneur personnel, I will give you life, je vais vous donner la vie. and you will march back to Eden, Et nous sommes retournés where à l'enfer. the original intent of God is that man will have life forever. Et c'était l'intention première de Dieu que les hommes puissent avoir la vie éternelle. Beloved, there is life in Jesus. Bien-aimé, il y a la vie en Jésus. And that is why Jesus gave us a command. Et c'est pour cela que Jésus nous a donné ce commandement. And the command is that we should preach to all Et nations ce commandement, c'est d'aller prêcher pour toutes les and nations. bring them to be a part of this Et kingdom. afin qu'ils soient ils font part de ce On royaume. the day of Au Pentecost, jour de la Pentecôte. the Bible said that Peter preached the word. Et la Bible dit que Pierre a prêché la parole. He preached it with passion. Et il a prêché ça avec passion. And the people were cut to the heart. Et les gens étaient, c'est-à-dire convertis. And they asked the question, what must we do? Et ils ont dit, qu'est-ce que nous pourrons faire? He said, believe in Il a Jesus, dit, croyez en Jésus. and you and your household shall be saved. Et vous et votre maison serez Beloved, if you will receive Jesus as your Lord and personal Savior, Mais si tu reçois Jésus comme ton sauveur, Seigneur, salvation will be your le portion. salut est pour toi. That very day, 3,000 people La came Bible to dit faith. qu'en ce jour de la Pentecôte, 3000 âmes étaient gagnées pour le Seigneur. At the Solomon porch, Et à la porte de Salomon, they preached the word. ils ont prêché encore la They parole. were cast into prison, Et ils étaient envoyés en prison. but God brought them out. Et Dieu les a fait sortir. And they preached the word again. Et ils ont prêché encore la And parole. 5,000 people were added to their Et souls. 5000 personnes aussi ont encore reçu le And the Seigneur. streets, Et dans les rues, persecution. la persécution. Philip went to Samaria, Et Philippe était parti à and Samarie. the Bible said he preached the word. Et la Bible dit qu'il a prêché la parole. As he went, he preached the word. Et quand il est parti, il a prêché la parole. And the multitude with one accord heeded the things he spoke, Et la multitude, c'est-à-dire ont entendu ce qu'il a and dit. seeing the miracles, Ils ont vu les miracles. seeing the unclean spirit crying with loud voice, Ils ont vu les esprits méchants, c'est-à-dire coming out of the people, et quitter les gens. and the paralyzed being healed, and the lame Et walking. les paralytiques qui se There was such great
joy in the Il y city. avait une grande joie dans la vie. Church, what I'm praying for Ce que je prie pour, is as we preach the et word, c'est que quand nous prêchons as la we tell parole, people about salvation, et quand nous disons aux gens par as rapport we au tell salut, people about quand nous Jesus, leur parlons de Jésus, the sick will be healed, que les malades soient the guéris, lame will walk, et que les the paralytiques marchent, paralytic will receive their et healing, que les paralytiques reçoivent, souls will come to et que Jesus, les âmes viennent au and Seigneur. there shall be joy in Et Auggsburg. il y aura la joie au Can Seigneur. I hear you say amen? Amen. It is done Ça a été fait, this way. ça a été fait comme ça. If you will believe Si tu crois, si tu crois that Jesus que Jésus died for you est mort pour toi and God has raised him from the dead, et que Dieu l'a ressuscité des morts and you will confess with et your que mouth, tu vas confesser avec ta bouche, the Bible says la you will be Bible saved. dit, I want to end my ministration, je voudrais finir, but I don't know who you are. mais je ne sais pas qui tu es. If you are here and you don't know Si Jesus, tu es ici, tu ne connais pas Jésus, I want you to hear these words. je voudrais que tu entendes cette parole. Your life does not belong to you. Ta vie ne t'appartient pas. God gave it to you, Dieu t'a donné la vie and He can take it back at et any il time. peut le prendre à n'importe quel moment. The Bible said the day you hear the word of the Lord, the day you hear the word La of the Bible Lord, dit que le jour que vous avez écouté la do parole, not harden your heart. n'endurcissez pas vos cœurs. These words you are hearing today, Cette parole que tu es en train d'attendre there are aujourd'hui, people who pay money to hear them, et il y a des gens qui ont donné de l'argent but it is not pour available to recevoir them. cette parole, mais ils There is somebody on his sick bed wishing that he could hear words of salvation. quelqu'un sur son lit de maladie, c'est-à-dire voulait recevoir cette And that parole. opportunity is not Mais there. cette opportunité n'était pas là. You are hearing it free of charge. Et toi, tu l'écoutes sans The decision is yours. ta décision est. Accept Jesus. Je dis Jésus. Make him your Lord. Je voudrais que tu fasses. Let him come and live in your life. Afin qu'il puisse venir vivre dans ta vie. And Bible says you shall receive eternal Et life. la Bible dit que tu recevras la vie If you éternelle. are here and want to receive Jesus, Si tu es ici, tu veux recevoir Jésus. don't look at your friend. Ne regarde pas ton ami, celui qui est assis à Don't look côté at de your toi. wife. Ne regarde même pas ta femme. Don't look at your mother. Ne regarde pas ta mère. It's a soul decision. C'est une décision personnelle. You must make a decision whilst there is chance Et and tu opportunity. dois faire cette décision personnelle. Make him the Lord of your life, Et qu'il soit le Seigneur and de your ta life vie. will never be Et the que same. ta vie ne sera plus là. I promise you by the sure word of God. Je ne te promets pas la vraie parole. If there is a place called heaven, Il y a un lieu qui s'appelle one day I will see you there, Et un jour je veux te voir là. and you also see me Et there. toi aussi tu me verras But là. don't let this opportunity pass you by. Ne laisse pas cette occasion t'échapper. Close your eyes, everybody. Et fermons nos yeux. If you are here and you want to receive the Lord, Si tu es ici, tu veux I recevoir want le you Seigneur. to lift up your hand. Je voudrais que tu lèves juste ta And I main. will be privileged Et j'aurai le to privilège lead you to salvation. de t'amener au If you Seigneur. are here Si tu es ici, and you want to accept tu Jesus veux accepter Jésus. as your Lord and personal Savior, Tant que ton Seigneur et ton Sauveur I want you to personnel, lift up your hand. je veux que tu lèves ta main. Thank you, my brother. Close your eyes. Fermons nos yeux. If you want to receive Jesus Si tu veux recevoir Jésus, as your Lord and personal en tant Savior, que Seigneur et Sauveur personnel, lift up your hand. Thank you, my dear sister. lève ta main, lève ta main. Brother, Mon there frère, is such joy in Jesus. il y a la joie en Jésus. Don't be proud. Ne sois pas arrogant. Humble yourself before Him. Humilise-toi. Please, if you have, can you please stand to your feet? Those, yes, our brother and our dear sister, just stand to Que your mon feet. frère, ma soeur, vous venez. Yes, just stand to your feet. Sois ici. And I want to pray with you. Just stand to your feet. God bless you. Amen. Nous acclamons le Seigneur. Amen, amen. If you want to join them, you can come. Si tu veux les rejoindre, tu peux venir. If you want to join them, Si tu veux les rejoindre, tu peux you venir. can come. Venir. As we lead them to the Lord, Afin que nous puissions les conduire au Seigneur. heaven is rejoicing. Le ciel est en train de se réjouir en ce Heaven moment. is rejoicing. Le ciel est en train
train de se réjouir. Close your eyes. Fermons nos yeux. Close your eyes. Please repeat this after me. Répétez cela avec moi. Yes. Dear Lord Jesus, you say it in French for them too. Yeah. Lord Jesus, Seigneur Jésus, I thank you. je te remercie. I am a sinner, Je suis un pécheur born into sin, et né dans le péché. but today I have heard your word. Mais aujourd'hui, j'ai écouté ta parole. Forgive me of my sins. Pardonne-moi de tous mes péchés. Wash away my sins with your blood. Lave-moi de tout péché avec ton sang. Write my name in the Lamb Book of Life. Écris mon nom dans le livre de vie. I belong to you. Je t'appartiens, Seigneur. I thank you Je te remercie for saving me de m'avoir sauvé, and giving me a new de life. me donner une nouvelle In vie. Jesus' name. Au nom de Jésus. Father, I want to thank you for the life of our dear sister and our dear brother, whom, oh God, you have received, oh God, into eternity with their name inscribed by the indelible blood of the Lamb of God, Christ Jesus. We pray for them in the name of Jesus. Continue to work on them. Open their eyes to see you and see you well. Let them be filled with the Holy Spirit. And Lord, I pray that you perfect everything that concerns their lives. And as they walk, oh God, and journey with you, Christianity and the life in Christ will be sweet, and they will love to always be under your feet. We pray and we decree the blessings of Yahweh upon you in Jesus' mighty name. Amen. Amen. You put your hands together to Jesus. Is that all you can do for Jesus? Amen. And where do you live? Your cousin? Oh, that's great. So she will take care of you. Amen. Luxembourg. Oh, that's great. We have a new missions in Luxembourg. So after this, I'm going to give you the pastor telephone number. He's my junior brother. And I'll make sure you fellowship with them. God bless you. Amen. Amen. Please, what is your name? Godson, yeah. Godson. He came once in the French assembly. But since then, we miss him. You see, what is important is what he has done today. Amen. Ce qui est important, c'est ce qu'il a fait ce soir. And I believe that God is going to establish Et it. je crois que Dieu va l'établir. The meeting we did today, C'est la réunion, c'est-à-dire le service que it tu as wasn't about the inauguration. Ce n'est pas pour l'inauguration. It was about our sister C'est pour notre sœur. and our dear brother. Amen. Heavens will rejoice. Somebody put your hands together and bless the name of the Lord. God bless you. You may be seated. When we close, please get to them. Amen. Amen. God bless you. Shall we put our hands together to Jesus? Acclamons le Seigneur. Amen. Amen. Acclamons le Seigneur.